はい、はい、IDD 日本のです。よろしくお願いします。はい、山田さんも。はい、東京国際工科専門職大学 IGD 日本の山根です。通訳ボランティアの矢沢です。はい、で、そしてセリアさんです。私はセリアです。私はテレビ人です。And I don't know much more of Japanese than that, but I'm very happy to be here today. I have a PhD in psychology, and I've been working in the video games industry for the past 15 years. はい、セリア・ホデントさんは、心理学の博士号もお持ちで、フランス出身の方で、ゲーム業界歴は15年。今日はここに来られて大変嬉しく思っています。はい、ありがとうございます。じゃあ、早速時間もあれなんで、進めていきたいと思います。はい、じゃあ、スクリーンシェアお願いします。はい、OK です。Ready to start? OK。Konbanwa, everyone. Thank you for being here again. So we're gonna talk tonight about the psychology of video games. I wrote a book about this that just got translated in Japanese. So yay! And it's about the research about games, because a lot of people say that they're good or evil. So it's about these things, and we're gonna talk a little bit about UX and ethics afterwards. はい、本日は参加ありがとうございますと。今日のトピックはゲームの心理学ということで、同じトピックについて最近、日本語でも私の本が出たんですけれども、今日は主にゲームの研究について、ゲームっていいものなのか悪いものなのかっていうお話がよく出てくるかと思いますが、そういったところの研究についてお話しした後で、ちょっとその後、トピックの話についてもしたいなと思っております。Video games is one of the most popular product of entertainment today, yet there's a lot of people who are concerned about it. So some people say it's evil, some people say it's really good. So we're gonna look a little bit into this, but I'm gonna focus only on two elements. There are more things to say, but we're gonna try to keep it short. そうですね。ゲームは今エンターテインメントで一番人気のメディアと言ってもいいかなというふうに思うんですけども、だからという感じで、邪悪なのではないか、いや良いものなのではないかっていう議論がよく行われていますので、そのあたりを細かく見ていきたいと思います。So let's start with the negative impacts that we can look into regarding video games. まずはそのネガティブな影響っていうところを先に見ていきましょう。There's a lot of people, especially in the press, talking about the negative aspects of video games. You see that all over the media. There's a lot of stress around this, especially for parents. So we're gonna look into this. 多くの人がね、ゲームのネガティブな影響っていうものについて、特にメディアでも多く報じられているかと思うんですけども、特に、保護者の方からそういった見られ方をすることがありますね。Okay, so we're first going to talk about violence. We hear that a lot, especially in the US. Every time that there's a shooting, sometimes we talk about video games are being a potential for creating violence. But the research is actually not that clear. So we're going to look into this research. まず最初に取り上げるのは暴力。特に、アメリカでは取り上げられることが多いと思いますけれども、乱射事件などが起きたときにゲームが潜在的な、原因なのではないかというお話が出てくることがあります。ただ、それは研究の結果とは必ずしもそぐわないというところがあります。So there's some research saying, for example, the one that I'm showing here, Anderson, from 2010. Says that video games is a causal risk factor for long-term. You've seen all of this. Sorry, I'm just realizing that you see that on the. Also, that you can see better because sorry, I just realized that.
Okay, so there's that research from Anderson said that video games could be a causal risk factor for long-term harmful outcome, such as aggressive behavior and desensitization. そうですね。こちらに書いてある通り、2010年のアンダーセンの研究では、長期的なリスクファクターとして、有害な結果があるであろうというふうに書かれていて、攻撃的な振る舞いだとか、これは何て訳せばいいかな、ディセントラライゼーションは、感覚の鈍化みたいな部分が出てくると言われています。But this is heavily debated by other researchers. しかしながら、この点については研究者の間で極めて、熱い議論が交わされているところです。And there's the American Psychological Association, the Media Psychology Division, that is saying that games are linked to aggressive behavior is actually misleading, and the research cannot really conclude to this. で、APA、アメリカの、心理学協会の方でも、結論としては、ゲームが攻撃的な振る舞いに、つながっているっていうのはミスリーディングな、言い方であるというふうに言っています。So in conclusion, even though there's a lot of research around violence that have been conducted in the past 30 plus years on video games, it's really unlikely to cause real life violence based on that research. And if there is some effect, it's really small effect at best. And really, it's just like it could be aggressive talk to someone. It's not really physical violence. So the effect that we sometimes see is really, really small. で、結論を言うと、30年以上ゲームと暴力についての研究っていうのは行われてきているわけですけれども、現実の世界で暴力に結びつく可能性はほぼ極めて低い。あってもものすごく小さいというのが正しいのではないかというふうになっていますと。Okay, so now we're going to look into addiction, and I'm sorry you can't see it's hiding. We're going to look into the research on addiction. で、次に取り上げるのが中毒です。今真っ白ですけど、すみませんね。So can video games be addictive? This is heavily debated right now. Before we talked a lot about violence. Today we talked a lot about addiction around video games, but what is the research actually saying? で、このゲームは中毒となり得るのかというところについては大変、議論が交わされているところで、今日ここ特に重点的に伝わっていくかなというふうに思いますけれども。Right now, the only official organization that talks about addiction or gaming disorder is the World Health Organization that has identified in the upcoming edition of the ICD, which is like the dictionary of disorders, a gaming disorder. But they are the only ones so far. で、公的な組織でゲーム障害というものを、出して、記載しているのはですね、唯一 WHO で、これが次の版の ICD、いわゆる障害の辞書みたいな、障害の定義集みたいなものですね、そこに入るというのが唯一の、ゲーム障害ということです。Again, the APA, so the American Psychological Association, Media Psychology Division says that the research base is actually not sufficient currently to say that we have a gaming disorder. そして先ほど出てきた APA アメリカの、心理学の協会の方でも、まだ十分な研究がなされていない。ゲーム障害というものが存在するというふうに言い切るには十分な研究がなされていないというふうに結論付けています。So it's not to say that there's no problems with the video game, and some people do not play a lot or too much. Some people do suffer from what we could call pathological gaming. But is it specific to video games? Is there a specific addiction to video game? This is the part that is debated. And should we have a specific treatment for addiction to video games? This is also what is debated right now, and there's no consensus so far.
で、中には、そのゲームの、なんていうんですかね、カジュアルに言うと、pathological gaming a problem. 病的でいいんですね。なるほど。病的な、ゲーム活動みたいな風なものに苦しむ方っていうのもいらっしゃるんですけれども、それを、中毒というふうに、定義して、適切な治療っていうものを用意すべきなのかっていうところが議論されているというですね。So in conclusion, for this, additional research is needed. Right now, there's not enough research to say that there's a specific pathology, a specific addiction to video games. And so we need to look into it a bit more before panicking parents with this. で、結論から言いますと、まだゲーム中毒というものを定義するには、研究が十分に足りていないので、保護者の皆さんがパニックになるようなことを言うような段階ではないということですね。That being said, there are some people and kids that play video games too much. It's not saying that this is not a problem, but it's not a specific pathology so far. We do have ethical concerns about people playing too much video games, and we're gonna tackle this towards the end of this presentation. とはいえ、そのゲームしすぎ、日常に生活に、問題をきたすほどゲームしすぎている人というのもいるわけなので、その人たちがいないと言っているわけではなくて、そういった人たちのことについてどんどん調べていって、これから研究を進めていくのが大事である。Okay. So the part that could be also problematic regarding video games is loot boxes. Loot boxes is a specific thing that we have in games and in many other elements around us. It's a form of intermittent rewards with a variable ratio reinforcement schedule. So it means that, let's say, the Skinner box, we have the rats. And when the rat presses the lever, it doesn't necessarily get the food. So the reinforcement, the reward, is going to be variable. Sometimes the rat is going to have it, sometimes it does not have it. そうですね。次にちょっと、出てきたのが、ルートボックスのお話なんですけれども、これって強化学習って言うんですけど、何でしたっけ？強化学習ですかね。強化学習で、レバーをご覧の通りの、ネズミとレバーのこうよくある実験のやつで、レバーを押して、報酬が出たり出なかったりするということで、その報酬の持つ効果が強化されるっていう。側面があります。はい。And so this was coming from the research from Skinner, so that's a long time ago, and it's around conditioning. Can we condition rats to press a lever more often? And this is what he found when the rat has a variable ratio reward. The rat is engaging more often with the pedal. これはスキナー箱と呼ばれているものですけれども、こういった形で強化学習が進んでいくことによって、ラットがたくさん、報酬を求めてボタンを押すようになるという結果が、言われていました。So let's take a look at these variable rewards. They can be, or intermittent reward is a better term. You can have different types of intermittent rewards. They can be either intermittent based on time. This is what we call interval. So that's one here, based on time. Or based on your behavior. So how many times you press the lever. That's what we call ratio. It can either be fixed, you can predict it. For example, you press the lever 4 times, you're going to get the reward, you know exactly when. Or it can be variable. You press the lever several times, but you don't know when you're going to get the reward. で、こちらに書かれているのは、すみません、ちょっと完全に1から、I gave up translating word by word, so I'm going to re-explain. Yes.
So the intermittence can be based on time, and this is called Yeah. interval. で、この、左上の今、カーソルが出ているところがインターバル、一定間隔ごとに、報酬が出るっていう話と、and this one is ratio. This one is ratio. It's based on how many times you press the number. で、下のレーシオっていうのが何回押したかによって、変わってくるというお話ですね。And both of these things can either be fixed. You can predict when or how you're gonna get it. で、それが固定で、必ず固定の間隔あるいは回数なのか、それとも変動するのかっていうところでまた変わってくるという、この4つの区分けがありますという話ですね。Or it can be variable. Variable. Okay. It's a bit complicated. Then afterwards, it's gonna be easier. So here are some examples in video games of these intermittent rewards. So an interval, a fixed interval could be daily rewards. You get the reward every morning when you connect. It's based on time. You can connect 7 times. You're only gonna get that reward once, and it's predictable because you know exactly when you're gonna get the new reward. で、これをゲームの、中の報酬に、当てはめてみると、固定一定間隔で、出てくるっていう左上の部分が、デイリーリワードのようなものがそれに当たります。いつ更新される、何がもらえるっていうのが確定しているということですね。An example of interval variable, there's not that many in the game industry, but for example, it's a rare spawn. So if you play World of Warcraft, you know that in an area, sometimes there's a rare monster that can arrive, but you don't know when. And if you're here when it spawns and you're lucky enough to destroy it, then you're gonna get a reward. But you cannot predict it. You cannot predict when that mob is gonna arrive. And it's not based on your behavior. You can do a dance or do whatever. It's not gonna make it arrive. It's just based on time. で、次の右上の変動する一定間隔のバリアブルのインターバルというのがですね、あまりゲームの中では出てくることがないんですけれども、強いてあげるとすると、レアポップするモンスターみたいなものがこれに当たりますと。自分の行動によってその出現するかどうかが決まるわけではないし、出現は予想できないけれども、一定間隔で出現する。出た場合に、倒したりすると、良い報酬がもらえるという。Now let's look at the ratio. Fixed ratio is when you have to do exactly a certain number of time, an activity or behavior in order to get the reward. So a straightforward example of that is an achievement. For example, you have to kill 10 zombies with a lawnmower, and then you will get the achievement. で、左下の固定の、一定回数っていうところでいくと、わかりやすいのは、トロフィーとか、実績が近くて、ロングボウを使ってゾンビを10体倒すみたいな、必ず回数が決まっているもので、報酬が得られるものがこれに当たります。And a reward is variable ratio is anything that looks like a loot box. So you open something and you don't know what you're gonna get. And if there's something that you want in there, you don't know how many times you need to open a chest to get it. So you cannot predict it. で、右下のバリアブルのレーシオに当たるのが、ルートボックス。で、たとえ欲しいものがあったとしても、何回開けたら自分は手に入れられるのかというのがわからないというのがルートボックスの特徴です。This is the impact of these different types of intermittent rewards on animals, not humans, on rats and pigeons. で、こちらの図が、動物実験の結果で、それぞれの報酬が与える影響です。対象は、ラットなので、ネズミ、あるいは、ハトです。So as you can see, when it's fixed, the animal is engaging, let's say, with the pedal. And as soon as the animal gets the reward, you have a pause in the behavior. You see that it's dropping because once we have what we want, we are not engaging with the activity anymore. そして、フィクスドの、固定の方ですね。
左側の方を見てみると、報酬を手に入れたタイミングでストンとエンゲージメント、関心度みたいなものが落ちているのがわかります。On the contrary, when it's variable, so you cannot predict it, you see that we don't have that drop. It stays fairly stable over time. So even when you get the reward, you might want to engage, keep engaging because you don't know, you might even get another reward right after. 一方で、右側のバリアブル変動する方だと、予想ができない、いつ手に入るかが予想できないためにずっと高い状態が続いています。たとえ報酬を手に入れたとしても、その直後にもう一度手に入れられるかもしれないということで、あまり下がらない。And when it's both variable and ratio, so it's based on your behavior and it's variable, it's the higher and the steadier response rate. そして中でもバリアブル変動するものとレーシオ、固定回数の、組み合わせ、先ほどのルートボックスの組み合わせだと、最も高い関心がずっと続いているという状態になります。And so in games, we use a lot of rewards. It's part of the game. And we do use variable ratio rewards, and it's all over games. And there's actually very little games that do not use variable ratio rewards. そしてゲームの中にはいろんな報酬というものが出てくると思うんですけれども、基本的にこの右下の部分にあたるバリアブルレーシオの、ものというのもたくさん含まれます。むしろ、使っていないゲームはほとんどないです。So games like chess or Go are very exceptions where we don't use randomness like this. But otherwise, every time you throw dice or you draw cards in a game, you have variable ratio rewards. 極めて例外的な存在がチェスやゴといったゲームですね。そういったものの中には、このバリアブルのレーシオに当たるものはありませんが、ゲームの中でカードを引く、あるいはサイコロを振るといった行為をするときには、基本的にはこのバリアブルレーシオの方針になっているという。So in games, of course, and also in video games, we use variable ratio rewards. And we know that that's going to engage people and it's not necessarily a problem. So again, games where we have random number generator, RNG, like for example, you do a critical hit here, or think about Mario Kart, when you hit the question box, you don't know what you're going to get. Or if you buy card packs, you don't know what you're going to get in there. All of these are variable ratio rewards. でゲームでは本当によく使われていて、特に問題にならないケースがほとんどです。例えば、クリティカルヒット率、いつクリティカル攻撃が発生するかっていう、ランダム数値発生、RNG なんて言われることもありますけれども、部分もそうですし、マリオカートでハテナのボックスを開いて何をゲットするか、あるいはカードパックを買って開いたときに何が入っているか、いずれも、こちらのと同等です。So it's not necessarily a problem to use variable ratio rewards, even though we hear that a lot. When people are criticizing games, they talk a lot about rewards and how this can create an addiction. It's not creating an addiction, it is creating more engagement. It's a little bit of a subtlety here. And to me, it's a problem when this is used to just engage the people with a platform or to make them buy something like loot boxes. よくこういった報酬っていうもの自体が問題なのではないかというふうに非難をされるんですね。この報酬があるから中毒が発生するのではないかっていうふうに言われているんですけれども、基本的には報酬はエンゲージメントを呼んでいるということで、The engagement is good and yeah, we need engagement. We play video games to be engaged, so that's good. And that's different from addiction, which is a pathology. で、その病的な中毒というものとエンゲージメントはまるで違うというですね。So for example, gambling addiction is recognized. And this can be a problem because those variable ratio rewards is used to engage people to pay. So the gachas and all these mechanics can be problematic because it's engaging people with the monetization system.
で、このバリアブルレーションの方で、ルートボックスだとか、あるいはガチャみたいなものが問題視されるのは、それが、報酬を入手するための、マネタイゼーションに、直結されているからであるという。So loot boxes, used to encourage conversion to monetize players, can be considered a shady practice. We're going to talk about that a bit later, especially with minors, because they don't have a fully mature brain, and it's harder for them to resist to that sort of engagement. というわけで、ルートボックスと、マネタイゼーションが直結した形で、ルートボックスの購入を推奨するような、方式というのは、あまり、望ましくない、手法というふうに考えられます。特にこれが、未成年に関する場合は、特に、そういった部分の自立心というものが、育ちきっていない未成年に対しては特に。Alright, so there's also a lot of research talking about the positive impacts of games. So let's look into that now. 一方でもちろんゲームにはポジティブな影響っていうのもあります。これからそちらを見ていきましょう。There's also a lot of press about video games. They're going to save the world and save everyone. いろんな記事ではこうビデオゲームが世界を救うだとか人々を救うみたいな見出しが踊る時もありますが。But here also there's a lot of exaggeration on the research, and we're going to look into that. でもちろんその中には古代表現もたくさん含まれています。ちょっとそちらも見てみましょう。There is some research that is showing that video games are improving visual and cognitive skills. So it's how we can pay attention to things and process all this information around us. 例えば、研究の中には、視覚だとか、認知能力を高めるというふうに言っている、研究もあります。So one of the most well-known research about this was made by Green and Badelier, and was published in Nature. It was a very prestigious journal, and it was shown that action video games, such as Medal of Honor, are really increasing visual attention skills. So really to pay attention to what's going on, which can be useful, for example, if you drive and you have to pay attention to a lot of things to drive safely. でこの点で特に著名な、研究がグリーン&ベリーダーの、2003年で、ネイチャー誌に掲載された論文で、アクションゲーム、この場合はメダル・オブ・オナーシリーズだったんですけれども、が、視覚的な注意力を高めるというふうにしていたもので、これは、現実生活で言えば、例えば車の運転などで注意を払う行為が上達というか、向上するというような意味合いになっています。And just to be clear, it's not because the video game is violent. It does that. It's because it's a video game where you have to pay attention to a lot of different things at the same time. And the more we play those games, it's training ourselves to be better at those visual spatial skills. で、これ別にゲームが暴力的だからこう能力が向上するわけではなくて、常に注意を払い続けるというゲームの持つ、側面が、こういった効果を生み出しているわけです。So there are some training studies that are providing increased evidence that certain games can improve certain visual abilities and cognitive skills. Training when you, so those research are training people to play video games that they don't play. For example, people that have never played Medal of Honor, and they make them play, so they train those people on those video games, and this is increasing their certain cognitive skills. 参加者が、ゲームに初めて触れる参加者が、どのように上達していくかを見ていくような研究においても、結果としてですね、特定のゲームにおいては、視覚的な能力だとか認知能力が改善するというような結果が出てきます。And some transfer, a bit complicated, transfer when you learn something in a game, can you transfer that outside of the game? We see some near transfer, so for skills that are very close, for example, an action game, and then pay attention when you drive, it's very
those skills. And we see that near transfer with certain games. そしてこういったゲームで、得た学習の転移、学習の転移という表現があるかと思うんですけれども、他での応用みたいな形ですね、使うことも可能であるというふうに言われています。例えば、先ほどの例で言ったように、アクションゲームをプレイしたことによって、運転に活かせる技能が向上したといったような形ですね。So the research is pretty clear on that. Action games can have a positive impact on visual attention skills. 以上のような結果から、研究の示すところによれば、アクションゲームは、視覚的な、認知的な部分の、スキルに対してポジティブな影響を与えるというふうに言えると思います。Okay, so we can also look into education and health, because video games are increasingly used in education and for health purposes. で、続いて見ていくのは教育と健康の分野。So like I was saying about transfer in education, this is really something that we hear about. When you teach something to kids in a situation, can then transfer that in other contexts. And so in educational games, that transfer is actually very rare. We don't see that a lot, even with games like chess. で、先ほど出てきた、学習の転移という部分ですけれども、じゃあビデオゲームで、子供に例えば、教育的なゲームで、教えた内容、学習が転移するのかっていうことについては、そういったことが起きるのは極めて稀であるということが分かってきています。But some games can be used as pedagogical tools. For example, Minecraft has been used a lot by teachers and researchers for educational purposes and to teach kids about certain more topics that are a bit complex, like chemistry, with pretty positive results. ただ、一部のゲームについては、極めて教育的なツールとして使える部分もあるかと思います。例えば、マインクラフトなどはその両例だと思います。And some specifically designed video games can benefit health. So there's one game in particular that was approved by the FDA. So it's the organization in the US that is approving medication. So one game has been approved by the FDA to treat ADHD, so attention deficit disorder. また、特定の、目的に向けて設計された、ビデオゲームの中にですね、健康に良いというふうに認められているものもあります。FDA の認可、米国の、医療系の、認可機関の FDA が、ADHD、名前ちょっと忘れちゃったんですけれども、注意系の障害ですかね、に、有効であるというふうに言われています。So we see some benefits from a few specifically crafted video games and some popular and commercial games used in certain contexts with teachers and researchers. ということで、結論としては、特に具体的な目的を持って、設計されたゲーム、あるいは、マインクラフトのようなゲームを適切な環境、あるいは指導環境で用いた場合には健康に良い利点が存在するということは言えます。So these were just a few examples looking into the potential negative impact and potential positive impact. This is all the things that I describe in my book, The Psychology of Video Games. To stop with the exaggeration, so games are neither games are neither good nor they're bad. It depends on the games. で、潜在的にゲームにはネガティブな面もポジティブな面もありますけれども、そういったことを、先日、出ました、私の日本語版が出ました、私の書籍でも書いておりますけれども、若干大げさに言われていることが多い部分がありまして、ゲームというのは別に良くも悪くもないというふうに、全くこの書いてある通り
One of the researchers who's researching video games is saying, and I really love this phrase, she says that video games are just like food. It's neither good or bad for you. It depends on what food you're eating, how much you're eating, why you're eating. So for games, it's the same thing. We have a lot of different games, solo, multiplayer, games that are about action, games about reflection. It really depends on what games you're playing, why, with whom, and in what context. で、これは私の知人が言ってた言葉です。とても好きな、気に入っている言葉なんですけれども、ゲームっていうのは食物と同じなのだ。何を食べるのか、どれぐらい食べるのか、そういった部分が重要なのであって、食べ物が良い悪いっていう話ではない。ゲームの中でも、例えばソロであったりとか、マルチプレイヤーであったりとか、何を求めてプレイするのかっていうのは変わってきますから。That being said, games are designed, and as a design product, we need to understand that there's no such thing as a neutral design. A design is always going to influence people who are interact with it. で、ゲームというのは、作られたものである以上、中立のデザインというのはありません。Neutral design, yeah, design cannot be neutral. It's always influencing the person interacting with the problem. というのも、それをプレイした人には何らかの影響を必ず生じさせるからです。And experiencing a video game, just like experiencing anything, just like right now, you're experiencing this presentation, it happens in your mind. And so when we design games, we understand that we need to put ourselves in the mind of the player, and we use specific methodologies and specific tools and a specific approach, like user experience, to offer the best experience possible. ですね。結局のところを突き詰めていくと、体験というのは、プレイヤー、受け取る側の心の中で起きるものであるので、設計する側はそれを作るために、いろんな方法論であるとかツールだとかを使って、構築していくものです。And so this is my job to try to understand how people are gonna perceive the game and interact with the game. And so that we can try to anticipate problems from happening, and we use cognitive science to anticipate those problems and iterate on the game and do a lot of tests so that we can offer the best experience possible to players and the one that we want for them. で、そのあたり、その分野で、物事を解決していく、進めていくのが私の仕事です。人が何をどう受け取っていくのかっていうんですね。認知科学の分野から、問題を把握してテストを重ねていき、一番良い方法は何かっていうのを突き詰めていくということを私はしています。And it's complicated because the brain is complicated. And I did a previous presentation at GBA online here in Japan, so I'm not going to explain all of this again, but just to make sure if you were not there. This is showing very briefly the mental processes that are in place when we process information. で、本当にこれは複雑な内容でして、また細かいことについてはIGA のオンラインセミナーなどでも出ておりますので、こちらでは繰り返しませんけれども、興味のある方はそちらを見ていただくとして、Yeah. After IGA seminar. Yes. So this is the very simplified version of what's going on in the brain when we process information. で、こちらの図は、極めて簡略化した、情報の処理方法の図です。人間の情報処理方法の図です。So when we process information, it always starts with the perception of an input. Do you want me to start? Yeah, okay. で、人間はまず情報を受け取ると、視覚インプットと書いてありますけども、パーセプションというものが発生します。And then we're going to process that information, and to learn about something, it means that we have to memorize this information. で、次に情報処理が発生するわけですけれども、何かを学ぶという時には必ず何かを覚える必要が出てきます。
And of course, between the perception of the stimulus and the memory for it, there's a lot of factors that are going to influence the quality of that process, such as attention, emotion, and motivation. で、知覚から記憶に行く間には、その刺激に対して、それをどのように解釈していくかの過程では、その対象者の関心だとか、あるいは感情、そして、動機づけの動機などが深く関わってきます。And so in user experience, we have to understand the limitations of these mental processes in humans so that we can do a better job with the games that we make. そしてユーザーエクスペリエンスの分野ではそういった、過程における限界というものをしっかりと理解した上で、設計を進めていく必要があります。For example, our perception is subjective. 例えば知覚というのは極めて主観的なものです。We don't perceive the world the way it is. What we perceive is a construction of our brain, and it's dependent on our culture, on our prior knowledge, and on many other factors. 例えば、我々が世界を認識するときっていうのは、そのあるがままの形ではなくて、自分の持っている脳の構造の中で、それまで知っていたことだとか文化だとかに影響された、姿で認知しています。So this is an example in Fortnite. This is the icon that were used for traps at the very beginning. The players did not understand this icon. They thought this was a crown or trees. And so we changed the icon so that it was representing better the functionality of traps. 例えばこれは2013年代、当時の、フォートナイトのアイコンの一つなんですけれども、このアイコンは王冠だろうか、あるいは木だろうかということで、プレイヤーの中には何が何だかわからなかったという人が多かったので、結局私たちはこれを、変更して右の形にしました。これでより、何のアイコンなのかというのがわかるようになりました。So it's always very important when you make a game or anything to not stay with your own perception. It's not because to you it's very obvious what you're trying to convey with an icon or character design or environment design. You'll always have to ask players to verify if what you're trying to convey is what they perceive. で、こういったものを設計、デザインするときには自分の知覚にこだわらないことっていうのが非常に大事で、常にプレイヤーに聞いて、彼らがどのように受け取ったかというのを確認していくのが大事です。And that's also very important if you ship a game in different territories, because of course in the West and in Asia, we're not going to use the same symbols to express the same thing. 特に、自分のゲームを他の地域でリリースするときにはこれが重要になってきます。というのも、使われている記号が全く変わってくる可能性があるからです。Next, our memory is very fallible. で、次は記憶というものがもうひどく、信用ならないというか、本当に消えるものということですね。We don't remember things very well. Also, there's a lot of research showing this. So we have to take that into account in games, and that's why we give information to players at all time on screen, so that they don't have to memorize certain things. で、これは研究でも何度となく裏付けされていますけれども、我々の記憶力というのはそんなによくありませんと。ということで、画面上には、すべてを覚えておかなくてはいけないようなことを防ぐために、いろんな情報を出していく必要があります。So for example, every time they're close to a searchable object in Fortnite, this is from a long time ago, there's a pop-up telling you what key you need to press. You don't have to remember that. 例えば、インタラクトアクションができる、オブジェクトが近くにある場合、フォートナイトではどのキーを押すと、それが開けるのかというのが必ず出るようになっていて、何ボタンを押さなければいけないかを覚えなくてもいいようになっています。Another example, if you want to craft a weapon, we don't ask you to remember the name of the weapon or the ingredients or how many of each or what is it you're missing. You can pin all of that on your head and your heads-up display so that you can just focus on your objective. It's here to find proper ore. You don't have to remember any of this.
また、武器をクラフトする上でも、その武器の名前だとか素材だとか数だとかっていうのをすべて自分の頭の中で記憶しておく必要はなくて、キーにしておけばハード上で表示されるので、あとはそれに向かって動けるというふうになっています。And last, our attention resources are very scarce. Scarce, we don't have a good. Yeah. Attention EQ means pay attention. そして、人間が、注意を払える能力っていうのは思っているほど高くありません。よくありません。And this is why in video games we have to be very careful not to have too many things happening at the same time, especially as the player is learning about the game. So when it's the beginning of the game, we try to prevent things from happening at the same time for players. 特に、これは特に何かを学んでいる最中のプレイヤーについて言えることでもありますけれども、同時にいろんなことに注意を払わせないようにする必要があります。For example, here at the beginning of Fortnite Save the World, there's enemies arriving, the zombies arriving, and so you can immediately start having fun and shooting the zombies, but they are behind a wall, so it's not going to overwhelm you as you're just getting into the game and understanding how it works. 例えば、フォートナイト・セーブ・ザ・ワールドでは、ゾンビがいきなり出てくるのではなくて、まず壁の後ろにいるっていう風になっているので、即座に始まって、いきなりたくさんのことに注意を払わなくてもいいようになっていました。So that's what we do. We think about all that, and we have to remember that perception is subjective, attention resources are scarce, and memory is fallible when we design games so that we can offer the best experience possible to players. で、まとめますと、このように知覚は主観的で注意が不十分で記憶は不確かなものであるので、それを、そういったことをすべて配慮した上で、ユーザーエクスペリエンスというものを設計していく必要があります。And when we work on UX for games, it's not just looking at usability. Is it easy to use? Like, is it easy to open that bottle? Or is it easy to manipulate software? We also look into, is it fun? そして UX というのは、ともすればユーザビリティ、使いやすさ、開けやすい瓶であるとか、操作しやすいソフトウェアだとか、そういった側面に、注目されがちですけれども、エンゲージャビリティというものも楽しさの部分っていうのも非常に重要になってきます。And this is what we care about in games. Because a game is not a tool. You don't play a game to accomplish a goal. You play a game to have fun. You play a game to be engaged with the game. So yes, it's important for the game to be usable, to understand how it works and what are the objectives, but it needs to be engaging. 特にゲームっていうのはツールではなくて、何かを終わらせるために使うものではなくて、楽しむために、プレイするものですので、この楽しさというのが特に大事になってきます。So in UX, to make sure that a game is engaging, we look at guidelines. So I'm not going to describe all that. We don't have the time today. But this is really important for us. We look at, is the game is motivating? Does it provide emotions? And are we staying in the flow of the game? で、このエンゲージメントというふうに呼んでいる楽しさの部分ですね。それについては、ガイドラインがありますけれども、今日はちょっと割愛させていただきますが、例えばここに書いてあるので言えば、感情を強く刺激しているかとか、フローを壊してないかとか、そういったことが書かれています。And so when we use all these UX tools, we are using psychology and cognitive science to engage people, to make a game fun and to make it more motivating and so that people want to play again. But this is really from the perspective of the player. We want players to have fun and to be satisfied. It's very different than using psychology and cognitive science to trick people into coming back on the platform beyond just it's fun, just because they have to come back, or to trick people into buying something. でこの UX っていうもののアプローチというのはですね、
面白くする、もっと遊びたいっていうふうに思わせる、満足度を高めるという意味合いで、使われるものであって、ダークパターンや、怪しげなやり方のようにですね、お金を払わせる、とにかく何でもいいからもう一度、遊ばせるというようなものとは一見隠すものである。And you have some companies that are using what we call dark patterns or shady practices. I'm going to describe what is it, but it's really not what UX is about. In UX, we defend the users. We put the player at the center of what we do, and we defend their best interests. And when they have fun and they're happy, then it's also good for business. It's a win-win situation. So we care about ethics. And if you're interested in that, you can look at ethicalgames.org. じゃあ、ダークパターンと UX の違いというところで言うと、UX というのは基本的にユーザーを守るためのものでありますと。楽しんでもらうためのものであると。倫理観がそこにはあるということを、重要に見ていますと。So what is a dark pattern? It's a design that is intentionally or not necessarily intentionally, but it ends up deceiving the user for the benefit of the company at the expense of the user. では、ダークパターン、先ほどから出ているこの単語は何なのかということなんですけれども、意図的にユーザーを騙すというか、勘違いさせるような、作りにすることで、その制作した企業側が利益を得るというような、手法のことです。So again, that's really anti-UX. Really the opposite of what we care about. 要するに UX とは真逆のものであるというふうに言えると思います。Here's an example of a dark pattern. That was used by Amazon a long time ago, not used anymore. You would put stuff in your cart, and when you say you're ready to check out, you would see this screen with a lot of text, a big yellow button saying get started. 例えば、ダークパターンの一例として、これははるか昔の、Amazon の、注文画面の映像なんですけれども、今は全然違いますけれども、ここではたくさんのテキストがバーッと並んで、一番下に黄色い大きなボタンがあるっていうふうになっています。これが注文完了直前に出てくる画面。And so in UX, we know that people have scarce attentional resources. So they're not necessarily going to read all the text. And that's why we have big orange buttons to help them accomplish their objectives. So that here, there's a trick. で、UX 的な考えで言えば、ユーザーの注意力は限られているのであるから、目的を達成するために目立たせようっていうふうに考えるところなんですけれども、ここでは。The trick is if you click on get started here, you're not just checking out. You're also subscribing to Amazon. なんと、ボタンを押すと、ただ買い物が完了するだけではなくて、Amazon プライムに登録が完了してしまう。And we know that most people are not going to necessarily understand that because attention resources are scarce. そして注意力というものは限られているという原則に習えば、みんながみんなそれを読んでクリックするわけではないということですね。If you just want to check out without subscribing, you actually need to click on the very small hyperlink on the left. ちなみにこの画面で、プライムに登録しないで買い物を終えるには、この左下のちっちゃい赤丸の中のリンクを押すしかありません。And on top of that, they do what we call guilt tripping, because they make you feel bad because you're a bit stupid not to want to save $19. Ah. しかも、このテキスト、ちらっと見ていただくと、これによって何々円、何々ドル、安くできるよっていうふうにも書いてあるので、そこでもさらに罠が仕掛けられている。So this can be considered a dark pattern because it's not really protecting the interest of the users. Like here, the user wants to check out. They don't necessarily want to subscribe to Amazon Prime. We can definitely propose them to subscribe to the service, but it needs to be fully transparent to people so that they don't accidentally do that.
で、これが、まさにダークパターンで、ユーザーを守ろうという行為が、姿勢が見えないと。登録したくないなっていうふうに思っているユーザーの気持ちを組めてないということですね。うっかりさせてしまおうというふうに作ってある。In games, it's a bit more difficult because we are tricking people, but we trick people to make, for them to have fun. And so sometimes finding the line is not as easy. And here's a simple example. Let's say in World of Warcraft, you want to delete your character that maybe you spent months developing. And so if you want to delete it, they show you a confirmation screen asking you to type delete to make sure, do you really want to do that? ただゲームにおいては楽しくさせるために騙すじゃないんですけど、プレイヤーを乗せるみたいな部分もあるので、いろいろ難しいところではあるんですけれども、面白い一例としては、ワールド・オブ・ワークロフトという、MMORPG の中でですね、何ヶ月も何年もかけて育ってきたキャラクターを削除するときのメニューというのがありました。で、キャラクターを削除するにあたって、プレイヤーは DELETE、デリート、削除という文字列を2回手動で入力しなければ、キャラクターを削除できなくなっています。But this is actually good UX. This is what we call error prevention. If you, by mistake, click on something and that's going to delete your character that you developed for a month, this is really hurtful for the user. So here we're protecting the user and make sure that they're not doing this by mistake. So this is actually good UX. We call that error prevention. It's a win for the company because then the player is not going away by mistake. But also a win for the player because it's protecting them from potential error. でこちらの例は、非常に優れた UX と言えると思います。うっかり防止になっているということで、ユーザーにとっての、メリット、ユーザーを守っている部分がある。もちろん、会社側にとっても、うっかりプレイヤーが引退してしまわないっていう利点はあるんですけれども、ユーザーを守っているという点においては、良いインデックスと言えると思います。But now, if the character was crying as you want to delete it, then it would start to look more like a shady practice because it's guilt tripping. Some games sometimes do that, especially with kids. And this is putting some pressure that is not at the best interest for users. It's more for the best interest of the company. で、これで仮に、キャラクター削除しようとしているキャラクターが泣いているとかっていうふうになってくると、ちょっと罪悪感に訴えているところが出てくるので、あまりお行儀がよろしくない、手法というふうに言えるんではないかと思います。特に子供向けのタイトルとかではそういうのがあったりしますね。So what can we do? Like I said, when we make games, we are going to influence players and make them come back and do some efforts to conquer the monsters or whatever it is. And if we don't do that, there's no point in having a game. If you just click on the button and then you win the game, it's not fun. But we need to identify practices that could be shady, especially when they're not for the best interest of users, not to really make them have fun, but more for the benefit of the company, for retention purposes only, or for monetization purposes. ゲームを作るということは、やはりプレイヤーに影響を与えるということであります。その中で、ゲームというのは、いろんな、目的があって、その中で楽しませるっていうふうになっていて、ボタンをポチポチ押していたらクリアするだけっていうゲームだったら楽しくないので、敵の、基地を制圧するなど、そういった目的があってやっていくわけですけれども、その中で、お行儀の悪いというふうに私は先ほどから訳してみますが、シェイディープラクティスと言っていますけれども、行為をしないようにするにはどうしたらいいのかというふうに考えていくと、この会社のため、あるいは、利益のため、運営会社のため、利益のためっていうふうに、つながらないような、行為を設計していく必要があるでしょう。So for example, it's okay to use variable rewards in the game to make it more engaging. Like I said, in Mario Kart, it's fun to have that. It makes the game more interesting, more spicy. But using variable rewards in loot boxes to engage players with monetization
is starting to cross the line. 例えば先ほどの、4分割した例でいうところのバリアブルというふうに載っていた方の、報酬の中で言えば、マリオカートのハテナボックスのような何が出てくるのかわからないというような要素であれば全然問題ないかと思いますけれども、ルートボックスのように、マネタイゼーションと直結しているようなやり方っていうのは、検討も考える必要があるのではないかというふうに思います。So other examples are using FOMO, fear of missing out, to make people come back. Otherwise, they're gonna never get the reward that they want, or make them lose something and they don't come back. This is playing with loss aversion, or make them stay. If they finish a match, and they're gonna auto play another match. It's engaging them. Maybe they did not want to play again, but because they're here and it's automatic, they're gonna stay on the platform. 他の例で言えば、例えば、もう一度ログインして戻ってこないと、手に入れられたはずの報酬を逃してしまうだとか、遊び続けないと同じように報酬を逃してしまうというようなものがあります。必ずしもプレイヤーが遊び続けたいと思っていないのに、報酬で、遊び続けさせようとするというのは同じようなカテゴリーになる。Those last examples are using what we call the attention economy. So these are tricks to make people engage or re-engage with the platform. Again, it's very different from addiction. This is not creating an addiction, but it's creating an engagement with a platform without necessarily thinking about the benefit for the user, but more thinking about the benefit for the platform. で、これはよくアテンションエコノミー、おそらく日本語でも確かカタカナでアテンションエコノミーっていうふうになっていたかと思いますけれども、に、属するものですね。プラットフォームに戻ってきてほしいと、必ずしも中毒というわけではないんですけれども、ユーザーのためではなくて、プラットフォームの利益のための使われ方という意味合いでアテンションエコノミーをしています。And so we need to recognize and reconsider those practices and avoid them with minors. というわけで、開発者としてはこういった、ものをですね、しっかりと認識した上で避けるということが、未成年を守っていく上で必要になります。All right. So again, UX is not about doing this. UX is an approach that is first human-centered. We care about the humans who are at the center of the design. mindset? Yes. で、というわけで、ユーザーエクスペリエンスのマインドセットというものはですね、まず人間中心である。It's grounded in science. It's not about your opinions. We treat opinions as hypotheses that we're gonna verify, and then we again make sure that the players are having the best experience possible. そして、誰かの主観ではなく、科学に基づいていること。It's a collaborative process. It's not just a step on the process. It's not just about testing. It's about really thinking differently the process from the very beginning. そして、コラボレーションが必要になるプロセス。これはコラボレーション、協業的な、プロセスであるということ。というのは、テストだけで、解決するものではなくて、プロジェクトの最初から最後まで、考え続けなければいけない、多くの人を巻き込んでやらなければいけないという意味での協業プロセスである。And more importantly, it's benevolent. We care about the users. We care about the humans. We want to protect them, and we care about accessibility, inclusion, and ethics. そして最後に、これは何と訳そうかな。Benevolent, it's like for the benefits of the user. 事前でいいんですかね。博愛とかにしちゃおうかなと。博愛とか事前に近い感じの、意味合いで最後の4番目があるんですけれども、こう人のためを思って、やるということですね。その姿勢が、揃っての UX である。And that's it. ありがとうございました。Thank you so much for your time. Thank you so much. So I know it was long and we talked about many things, but I'm happy to answer your questions. So the part about UX and what it is and
diving into all that is in my first book, The Gamer's Brain, that is translated in Japanese. そうですね、質問、以上です。ありがとうございます。質問があれば、聞いてください。それから、ゲーマーズブレインという私の、日本語化されている書籍の中でも、関連することたくさん書いてありますので、ぜひ、こちらも参考にしてみてください。So this is a big book for professional. 専門家向けの結構分厚いやつです。And then there's the psychology of video games, which has been translated in Japanese. Yay! そして、最近出たばかりの、ビデオゲームの心理学という本も、よろしくお願いします。And this is more a book for everyone. So even for people that are not in the game industry, to explain a little bit how games are made and what are the benefits and the potential negative impacts of games. で、こちらは、専門家向けというわけではなくて、ゲーム業界以外の方、どなたにでも、読んでいただける、ゲーム業界における、ビデオゲームにおける心理学ってこんな感じなんだよというような読み物になってますので、よろしくお願いします。So this book is for everyone, for people who want to understand. この、分野に関心がある方、誰でもお読みいただける本になっていると思います。And that's it. I'm very happy to answer any questions that you might have. 以上です。何か質問あれば、ぜひお寄せください。はい、ありがとうございました。それでは、ちょっと、画面の共有を停止していただけますか。はい。今日、さっきも、紹介がありましたけど、ゲーマーズブレインが出た時から、ビデオゲームの心理学になるまでに、あなたの、観点の見方に変化はなかったでしょうか。読んでみて、ビデオゲームの心理学やマインドセットということがとても印象に残りました。So, what has changed ever since you wrote the gamer's brain and now the video games? Yeah. I saw that there's a new concept, mindset. What exactly changed during these years? So in the game industry, UX is still not very well known. And I saw that a lot of people just, when they talk about UX, they think UI, interface, and they think playtest. And it's not just that. These are very important tools, definitely. But UX is about approaching the process differently and think about the user at the end, at every step of the process, even at the very beginning. And so every time we do something, we want to think about who are our players and what they're gonna feel and perceive, and how they're gonna interact with the game. そうですね。ゲームにおいて UX っていうのはまだまだ全然、知名度が足りてない状態だなというふうに思っていて、UX っていう言葉を知っている方でも、大抵の場合は UI というふうに置き換えても問題ないような、捉えられ方をしているところがあるかと思います。ただ、UX というのは本当に非常に重要なツールで、プロジェクトの最初から最後まで、続けるプロセスであるというふうに考えて、で、ユーザー、プレイヤーっていうのは何者であるのかっていうのを、考えるようになりました。ありがとうございます。これは、そうですね、中毒の話が出たので、ダークパターンの話が、ビデオゲームの心理学でも出てきました。日本でも、エピックゲームスが、ダークパターンで、賠償金を払ったというニュースが大きく報道されました。ダークパターンで、訴えられないためにはどうしたらいいというふうにお考えでしょうか。So, in the latest book, you mentioned about dark patterns, and in recent years, Epic Games had to pay the fine regarding the dark patterns. And what are your opinions about like how to avoid the risk of that kind of More UX? more UX? Yeah, so for context,
Epic Games got fined $500 million for two different things. And one of these things was it was not considered protecting children enough. For example, children when they were starting playing, they would be harassed online or people talking. And so that was part of the fun. まずちょっと経緯をちょっと軽く説明しておくと、5億ドルという、賠償金になったわけですけれども、それは、理由が2つあって、そのうちの1つは、子供の保護が十分ではなかったという点がありましたね。And this specific topic is something that we've been discussing among UX professionals a lot. What is the default setting that we should give to players in the online multiplayer games? Should they, by default setting, should they hear others immediately, or should they have to turn it on? で音声チャットなどの部分なんですね。UX の専門家においてでも、この子供の保護っていうところで、どのような設定をデフォルトにすべきかっていうのは、議論がされているところでして、オンにするのかオフにするのかとか、そういったところも話し合われている。And oftentimes, the studio wants it to be on by default because they think players are going to have more fun if immediately they can hear other players and it's other players playing with them and they can coordinate in the game. 基本的に制作スタジオ側としては、音声チャットはオンにしたいと。その方が楽しいはずだし、他の人との連携などもできるようになるはずだからというふうになります。But from the UX perspective, we always care about protecting players and we think about the worst case scenario, we try. And it can be difficult when you start playing a game and you're young or you don't necessarily know how it works to immediately have people talking to you and maybe you're not good enough and then you're going to get insulted. And this is not a good experience. And so in UX, we say that it's better that the players turn it on if they want to. So it's off by default, and we turn it on if we decide that we want to hear other players. で一方で、UX 上は、やはりプレイヤー保護というものを先に考えていきますので、最悪のケースを考えるとですね、若いだとかゲームのことが深く理解できていないとか、下手がやるとかっていうような、状況が重なった場合にですね、侮辱される可能性があると。そういった時のことを考えると、デフォルトではオフにするっていうのが、まず、基本になるんじゃないかなと思います。And so, in UX, this is what we care about, and that's why if we have a better UX approach, hopefully we have less of these issues because we try to anticipate what could happen to players. Of course, it's hard. Games are complicated. Online players moderation is complicated. But we always carefully think about what we're going to do to protect players the best we can. でこういったところでは UX のアプローチっていうのをきちんと、徹底していけるようになると、良くなるのかなというふうに思いますが、ただゲーム自体もそうですし、オンラインのコミュニケーションをどのように定義するかというのは極めて複雑な問題ではあるかなというふうに思います。どうもありがとうございます。これはちょっと細かすぎるかな。はい、続いて、UX を会社に取り入れる際の質問です。あなたの、大学から就職するときに、前例がなかったと思うんですけど、どうやって UX の専門職を会社で認めさせていったのでしょうか。So next topic is about integrating UX specialists into the studio. And so you graduated university with a PhD degree in psychology, and then you joined a studio where nobody else was a UX professional, and you basically
made that position in that studio, I believe. And wasn't that a difficult task? Yes, especially as a woman, it's more complicated. So even we back then, so I started in the gaming industry in 2008. UX was not a term that was used, but there were UX techniques that were used, like playtesting. So at Ubisoft, where I started, they had a huge, and they still have a big playtesting lab, and this is part of the tools. So it's not that UX was not necessarily there, but it was not formalized. And again, it was not necessarily a mindset. It was just like, hey, we're gonna do a test at that moment. So yes, it's always difficult. But you know, a lot of people are doing this in different studios. I'm not the only one. But slowly but surely, people start to understand the benefits are to approach UX as a mindset and not just as a tool. そうですね。特に私が女性だったということもあるのか、本当に大変なところはありました。私が入ったのは2008年で、UBI に入ったんですけれども、UX という言葉はまだ一般的ではなかった状況でした。で、ただし UX というものが存在しなかったかといえばそうではなくてですね、プレイテストという、UX のツールの一つは、当然ながら存在していたわけで、手法というものが存在していたわけですね。で、あとは、そこにマインドセットであるとか、あと組織的な構造であるとかっていうのがなかったということなので、まあ、もちろん大変ではあったんですけれども、そこから、今は少しずつ、浸透してきたのではないかなというふうに感じています。Thank you. Last question. 最後の質問です。私からの最後の質問ですが、コデントさんは、ゲーム UX のコミュニティを作る活動もしておられます。私も IGDA で、コミュニティ活動が重要だとかですが、UX のコミュニティと、は特にゲーム開発者コミュニティの中でも、特徴などはありますでしょうか？ So, you are building a UX specialist community, and he himself is working on building Japanese game developer community. So, you know, it's really important, and there are kind of like characteristics or specialties that you only see in the UX community. Yeah, so IGDA has a UX chapter, it's called GRUX, G-R-U-X. And it's also very active. And I think we need more of these communities everywhere. So that's why I try to have another space for people to exchange ideas and to meet fellow UX professionals and to get help and mentorship, especially for people who are from marginalized communities. We know that it's harder if you're a woman, or if you're in the LGBTQ community, or if you're not white in the West. And so all these things are really important so that we can bring everybody up. And so it's extremely important, in my opinion, that those communities can thrive. And I found that amazing that you're doing that here. And if I can help in any way, just let me know. そうですね。IGDA の中でも GRUX ブロックスという、チャプターがあって、極めて、活発に活動しておりますけど、私自身はもっと広げたいなというふうに思っております。個人的にはもっと別のUX の専門家と別の活動できる別の場所を作りたかったっていうのがあって、メンター役をやったりとか、あるいはいわゆる低代表グループというんでしょうかね、マイノリティグループというんでしょうかね、女性だとか LGBTQ とかそういった方々が全員の声が聞けるような、場所づくりっていうのを意識しております。はい、私からの質問は以上です。どうもありがとうございました。Thank you very much. はい、ありがとうございました。それでは、6時半まで時間を取っておりますので、1、2問、ぜひ、ウェビナーの視聴者の方からも質問を受け付けたいと思います。どなたかいらっしゃいますでしょうか。
Any question? チャットで書いていただいても構いません。じゃあ、井原さん、お願いします。井原さんのは、これはマークであって、手が上がってるわけじゃないんですね。失礼しました。なるほど。Also in the center was Yeah. raising hand, but it was just an emoji. じゃあ、会場の皆さんは、今実は目の前に、結構な数の視聴者の方がリアルでいらっしゃるんですが、どなたか、はい。小島さん。じゃあ、はい。Well, thank you for the talk. It was amazing. So especially when you talk about UX, we talk about usability, but also engageability. So this is very clearly also part of game design. So how do you suggest is the best way to think about the overlap between UX and game design in the game industry? Are there separate roles or are two taking the same role? Let me translate once. 本日はご講演ありがとうございましたというユーザビリティとエンゲージアビリティというお話、大変興味深いなと思ったんですけれども、これってゲームデザインと被る部分っていうのがあると思うんですけども、これそれぞれ独立して、存在すべきなんでしょうか、それとも一緒にやっているべきなんでしょうかと話して。Yeah, it's a great question. And in UX, for games, we work very closely with game designers. And that's what I was trying to convey. UX is a collaborative. So, and it's the concern of everyone on the team. It's the concern of ours. It's the concern of programmers, depending on how you're going to program the game, it's going to have a different impact on players. And it's the concern of producers, and QA testers, musicians, and sound designers, and game designers. So that's why okay. So that's why by approaching it as a mindset where everybody work together with the goal of offering a specific experience to players, this is how we get there. Now, in my book, I explain a lot of these things and get into the detail, but I work very, very closely with designers. UX ゲームデザイナーと UX のチームっていうのは本当に密に連携していますと。で先ほどのマインドセットの中で協業的というふうに書いたのもまさにそのところで、もう本当にみんな、プログラマーもそうだし、プロデューサーもそうだし、サウンドデザイナーもゲームデザイナーも全員が、参加するものであるというふうに考えています。だからこそのマインドセット、役職ではなくマインドセットというふうに、私が提唱している部分でありまして、みんなで、共通のゴール、目標を、見据えて、進んでいくようにしていますと。で、これについては、私の、既存の書籍でもたくさん説明している部分がありますので、ぜひ見てみてください。こちらでした。はい、ありがとうございます。あと、チャットの方でも一つ質問が来ています。こちらで、読みます。はい、ダークパターンは、企業がユーザーから安定的かつ継続的に収益性を得るために発明したある種のビジネスモデルという側面があったと思います。今後、企業がダークパターンを自制しつつ、ユーザーから安定的に収益を得ようと考えたとき、現時点で理想的だと考えられる UI のアプローチやアイデアの例はあるのでしょうか。Originally was kind of invented in a way that corporates can steadily and continuously make profit. Sorry, it's just kind of but it's kind of a business model in a way. And if the companies need to refrain from using dark patterns while
making steady and basically stay profitable? Yeah. And what would be the best approach or ideas in terms of UX? Yeah. Great question. It's a complicated question to answer. Especially businesses make money if let's say what is favored is making money and making profits more every year. This is how shareholders are. It's not necessarily are you ethical. So it's a problem, but now there are two important things to consider. One, users are not stupid, and they're getting knowledgeable into these dark matters. And by the way, they're not new. They're being used even in the retail industry. And the second point is that there are regulations coming up. You don't want to end up with a fine at $500 million as well. So it's also going to be an economical argument once we have more regulations in place. But we just need to make sure those regulations are evidence-based and not based on a lot of fear-mongering or people anxious about games, like I was saying in my first part of the presentation. Some things are exaggerated. So if we make regulations, it's going to be important to do that, but it has to be evidence-based.そうですね。まず、大変難しい質問ではあるかなというふうに思っています。事業というものである限り、その安定した利益を出すということが、ステークホルダーには求められるかと思うんですけれども、一方でそれって倫理的な、手法という話とは違ってくるというふうに思っておりますと。で、もう一つ言えることは、ユーザーは、すごく端的におっしゃられたんですけど、ユーザーはバカではないというところがあるかなというふうに思っていて、ダークパターンというものがどういったもので、ゲームの中に存在しているのかというのは、いずれ知られていくことになるということは、深く、認識しておいた方がいいように思います。それから、訴訟のリスク、先ほど出てきたようなものっていうのもあると思いますし、今後規制というものも出てくるかなというふうに思っておりますが、この規制については、エビデンスに基づいたものにしていくっていうのを特に意識して、気をつけて我々も見ていかなければいけないというふうに思っています。ただ、声の大きい人の意見が、通って、それが規制になってしまうということは避けていかねばならないというふうに思っています。はい、ありがとうございます。それでは最後の質問ということで、多くのエデュケーショナルビデオゲームは本当にエデュケーショナルではないという話を初めて聞き、とても驚いています。引用元などあれば教えていただきたいです。まだ本を読んでいないので、本の内容とかぶっていたらすみません。It was surprising to hear that most educational games aren't really educational, and I wanted to know the reference where it was quoted, but I haven't read your book yet, so if it was covered in there, I'm sorry. Yeah, no, it's okay. And what I mean by that is that there's not a lot of research showing that if you play a game that says it's educational, it's actually doing much better than reading or going to school. So when we do research, we really isolate things to see if does that really have an educational impact. So there's some small positive impacts, I guess. We see some things that are interesting, but in certain contexts, mostly it's because a teacher is there and really helps the kid. But even with games like chess, we don't see a big, it's not like educational. It's educational to make calculations to play chess, but not necessarily to do other things. そうですね。まず、教育的なゲームに、ご質問ありがとうございます。教育的なゲームについては、まず、研究が、少ないということ、それから、切り分けが大変難しい部分もあるということは、あると思いますと。やっぱり、例えば学校とか読書とか、そういったものから全く切り離して、ビデオゲームが教育的価値があるのかどうかっていうのを検査するっていうのはなかなか難しい、研究するっていうのはなかなか難しいところがあるというのと、あと先ほども申し上げたんですけれども、良い、適切な環境であるとか、そういったものが揃った状態で、
エデュケーショナルなゲームを使うことっていうのは、効果があるというところもありましたというのは付け加えておきますと。あとは、sorry, the last part, right before the chess part. I missed it, but do you still remember? When I was saying that we isolate, Yeah, after isolate. what did I say? Memory is fun at all. Yeah. 記憶は脆弱ということで。What did I say after that? Yes, I think I know. We see some small benefits. Yeah, yeah. And especially when the games are moderated with humans, professors and teachers, this is when we see the most benefits. There are some small benefits, even playing the game itself, but it's not like, ooh, we're gonna learn so many things. It's small. で特に、人間の、モデレーターの下で、エデュケーショナルゲームを適切にプレイしたときには、優位な価値が認められたというお話はありました。あとはですね、チェスとかを学んでます。About chess practice, even if you learn chess. Yeah, so there are research with chess. Yeah. And it shows that if you play a lot of chess, it develops some skills that are useful to play chess. But it's not necessarily going to make you better at math or logical. So the learnings don't transfer. Yeah, there's not a huge transfer. あるいは、チェスなんかをたくさん遊んだと、プレイしたとすると、チェスのスキルというのは本当にたくさん身につくかと思うんですけども、それが、他の人生において他のことにうまく活用できるかっていうところはまた難しいですねっていう側面もあります。To play a lot of games, not just chess or video games. The most benefit. なので、脳のことを考えるのであれば、チェスだけじゃなくて他のいろんなゲームも遊んだ方がいいよねと。はい、ありがとうございます。今、最後、はい、せっかくですので、今、質問いただいた方のご質問もご回答いただければと思っております。メタバースにおいて、よりリアルな操作ができるウェアラブルデバイスが出てくることが予想されます。例えば、グローブをつけてより直感的に操作できるなどです。でそこでは、ゲームのデザインというよりは、もっとそれを超えたデザインが必要になってくるのではないかと思っています。でメタバースの中でしか、体験できない特殊な UI、UX などで、現時点で何か想定されているものはありますか？ So I expect that metaverse to evolve a lot more, and we'll be seeing more like realistic actions with better wearable devices. So this may be beyond game design, or like it's more like a universal design thing, but what would be the very specific aspects of UX? Yeah. If you have any. Yeah, absolutely. There are several aspects in the metaverse that we care about in UX. So I don't know if you want me to into the details of it. Let me take two examples. One example is in the metaverse, we expect the users to navigate in a 3D environment. And this is actually, there's a lot of lessons to take from video games, because we have a lot of video games where you navigate a 3D environment. And this is hard. And that's why video games are so hard to make, especially those games. And so that's going to be a very specific UX challenge for the metaverse, helping the user navigate in the 3D environment, as opposed to internet, where you just like go from screen to another screen. I'll stop that. そうですね、メタバースについては、結構いろんなことを考えていますが、今回はちょっと2つだけ例を挙げるとすると、トピックを挙げるとすると、
メタバースということはイコール 3D の環境になってくる、3D 空間になってくるということで、3D 空間における移動というのは、ビデオゲームの知見っていうのが、いろいろ活かせるのではないかなというふうに考えておりますと。また、3D の空間での移動というのは大変難しいということも、ゲームを作って当然皆さん分かっていると思いますが、インターネットはページの遷移だったのに対して、ユーザーが、3D 空間の中で移動するというふうになるので、そこが、大きくなってくるのではないかなと思うのが一つ。And the second example that's going to be really important in terms of UX is inclusion. You cannot design the new space without making it inclusive to everyone who is going to use the space. And we know that in the game industry, we're not very good at that. In tech in general, we're not good at that. And that's going to be really important to get better at it. And if we use UX approach and we really care about the user, this is we're going to go slow instead of trying to do everything. That works for AI and ChatGPT and all that. We want to not go too fast so that we don't exclude anyone. それからもう一つは、私はインクルージョン、厚生労働省の、指定している翻訳だと、包摂というふうに呼びますけれども、すみません、ちょっと補足しますと、インクルージョンっていうのが、ダイバーシティって言われる多様性の中において、たくさんの、属性を持った人がいるだけではなくて、その人たちが皆活躍できる状態であるっていうのが包摂、ダイバーシティインクルージョンというふうに呼ばれています。で、それが非常に大事になってくるであろうというふうに思っていますと。皆が活躍できる場所でなければ意味がないというふうに思っていて、ゲーム業界もテック業界もその点が非常に、得意ではなかったというふうに私は思っていますと。で、UX においてそれは非常に大事なものになってくるので、あまり急ぎすぎずに、ユーザーにしっかり気配りをして、すべての人が、活躍できるような場所にしていくための、取り組みをしていきたいなというふうに思っています。はい、ありがとうございました。ちょっと伸びてしまいましたけれども、すごくディスカッションがしっかりできてね、有意義だったのではないかなと思います。ありがとうございました。はい、それではセリアさんに、改めて拍手をお願いします。